So seo or píosa nua le haigeneamh agus buinn sé le Teoirim Phíotagaráis agus beag siad ag clostáil meallar Teoirim Phíotagaráis go dtí go bhágan sibh an scoil. Okay, so is Teoirim is cún cap é anna táchtach ar fad. Okay, agus beimid ag déanamh é ríis agus ríis. So is fiú é a hiiscint I gceart an céad uair. Okay, so inniuh just bhálam tús beag chuir leis leanamid raig amórach. Okay, so just an banús leis. Ná níl sé ró casta in éair. Okay, buinn sé le tríntáin dreanilech. Okay, so tá ceanna gháin again an seo. Bheith tríntáin le dreanilin sa cúna. Okay, agus is again an nudrach sin cílín sin nóg céim. Okay, goil an ilin sin nóg céim. Tá slí eile gur féidir leat é scríomh uaireanta bíonn sé scríte mar seo. Bíonn sé scríte mar sin. So cílín sin nóg céim cumá. Okay, so just ag bheachan an seo ar feadh second. Tá mid tar éis rá go bhfuil fad an sláasa seo. B éanad. Tá fad an sláasa seo. C, centimeter nó méadar nó cabbérod. Tá fad an sláasa seo. A, méadar nó centimeter nó millimeter nó míle míliscing. So is féidirling rá tá fad an sláasa seo A, fad an sláasa seo C, fad an sláasa sin B. Okay? So de réir Teoirim Phíotagaráis. Is féidirling rá go bhfuil an taobh is fuide don tríntáin. Agus deirmid gurbéis sin an taobhagán. An taobhagán. So an taobh is fuide. So sminnig meallar taobh is fuide. Taobhagán. So tóg an taobhagán. Tóg fad an taobhagán. Sa cás seo sa tríntáin sin A. Agus is féidir leat rá de bhór Teoirim Phíotagaráis. Tóg in seo. Go bhfuil fad A cearnatha chorm le fad B cearnatha móda fad C cearnatha. Okay, so má déanamh sin níos simplí, tá muid gan rá, go bhfuil an fad seo cearnatha chorm le an fad seo cearnatha móda an fad seo cearnatha. Uaireanta ní úsáidtear na litricha A, B agus C can é a churnúil. Uaireanta úsáideann daoine an litir T. Arís de bhór gurbéis sin an taobhagán. An taobh is fuide. Na conas go bhfuil is agin gurbéis seo an taobh is fuide. Well, tá an taobhagán I gcónaí os cór an ilen is fuide agus sin é an drown ilen. An nóg céim. So beag an taobhagán I gcónaí os cór nó uair córach den nóg céim. Okay, so sin an taobhagán. Agus má cuimhin libh in or seomar ranga bhí postéir ann. Agus bhí na litricha U agus C ann. So beag si bheag déanamh níos móda sin in san tríú bhliain, ag úsáid an U agus C, but just an nóméid is féidir leat rá fiú gan éon ólas eile bheith agat. Is féidir leat rá inis, de bhór go bhfuil Teoirim Phíotagaráis ar ólas agin inis. Is féidirling rá go bhfuil an taobh is fuide, fad an taobh is fuide seo T cearnatha chorm le sim cearnóg an dá taobh eile. So tá sé chuna bheith chorm le U cearnatha móda an taobh seo cearnatha, C cearnatha. So seo slí eile a feiceadh tú é scríte síos comá. Okay? So uaireanta úsáidtear na litricha seo, uaireanta eile úsáidtear na litricha sin. Agus bíonn sé stigos na formulaí mata. So ní caithfidh tú é sin na eolalam, de glan bhearb tá sé stigos na formulaí mata, but really is fiú é mar tá, ní hógann sé mar an ama cané sin a eolalam I gceart. Agus beag tú úsáide an méid sin. Okay, bagamid sios go dtí sampla conas a úsáidimid Teoirim Phíotagaráis I ceistena. So seo sampla ón leabhar. Agus dúirann sé feadh fad na sláasa
Well, X orthu. So táid chun fecinn ar sin. So an céad rud le scríobh síos má tá trítón drownilach agat. Seo nó é sin. An céad rud a scríobh síos nuair fecinn tú trítón mar sin ná Teoirim Phíotagaráis. Okay, so táid chun scríobh A carnatha chorm le B carnatha mód C carnatha. Agus to say A an taobh agáin nó an taobh is fuide. So táid ag caint méallar A seo le haig A. So in san ceist seo then, seo an formula agus cuirmid an A agus an B agus an C an seo. So sin é an formula agus in ór ceist an sin an slí a fecinn sé. An taobh is fuide, so an taobh os cór an taobh an drownlóg, an drownilin, sin an taobh agáin, so seo é an taobh agáin. Ní caithfidh tú é sin a scríobh, but is málam sa é a scríobh. So tá an fad an taobh agáin X. Agus tá iscin de bhór an Teoirim Phíotagaráis gohfuil an fad sin carnatha inis. Chuna bheith chorm le fad an taobh seo, so an 3 carnatha móda fad an taobh seo, which is dó carnatha. So inis tá chorm móda going agus is féidir ling é réiteach. So X carnatha chorm le 3 carnatha sin in é, déin é ar an ormhán mas má leat níl 1 in echar. So tá X carnatha chorm le 30. Now, cad a dúirt sé an seo, 5 fad na slasa bhfuil X orthu. Okay, so we have X carnatha chorm le 30, bháling fáil réig leis an X carnatha, bháling fáil réig leis sin. So tá mé can scríobh, má tá X carnatha chorm le 30, cad a cealóg amach carnóg? Well, sin fréamh carnach. So déanaing me é sin den taobh seo, agus déanaing me é den taobh eile, agus cad a bheith agam me go deir then, cealaíonn na rudí seo amach, an carnóg agus an fréamh carnach, agus tá mé fágtha le X chorm le fréamh carnach 30. No, is féidir leat é chuir stacha de ormhán mas má leat.